liraya doğalgazlı şömine ve şöminenin vazgeçilmez olan dekoratif odun setiyle karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz sette 10 adet odun mevcut. Bu taraf üçlü, büyük sapan, orta grup, küçük boy sapan ve 3 adet de şişman, daha kalın odun modelleri var. Eğer siz de odun modellerimizden görmek istiyorsanız ya da almak istiyorsanız bize ulaşın, size yardımcı olalım. Tüm ürünlerimiz kapalı kutuda gönderiyoruz. Baloncuklu poşette. Daha fazla soru için lütfen bize ulaşın. Teşekkürler.